Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yog, ntawm no kuv yuav los qhia txog ib co tshuaj yom, kho mob na, kho mob peb Hmoob hais tias mob hnyuv tws yom, es pheej raug raug mus phais plab na yom, ho Nplog hais tias mob xab teej yom. Kuv zoo siab, kuv yuav muab coj los qhia rau peb sawv daws yog ob hwj no, zoo yam cov poom es laib no yom, tab sis mas nyob rau peb teb chaws Nplog no tsis tshua muaj na, muaj tsawg tsawg no yom. Kuv xav tias nyob rau tag nrho peb lub kheem Xeev Khuam no tej zaum muaj, tsuas muaj ib lub hab xyov puas muaj thiab. Zoo ib yam li lub poom es laib, lawv sau ib co ntawv tiv rau ntawm no kawg tab sis kuv muab cov ntawv no tev tas lawm. Yog twg muaj teeb meem mob hnyuv tws yom, es yuav mus phais kuj hoo maum hais tias mob hnyuv tws los yog yus paub xov xwm tias yus tus kheej yog hais tias mob hnyuv tws lawm, yog tsis muaj siab los tsum muaj siab hu rau kuv tau nawb. Kuv yuav muab cov no sim rau haus. Yog hais tias haus tsis zoo kuv tsis yuav nyiaj na yom. Kuv yeej yuav kim kawg nkaus los tab sis yog hais tias tuaj sim haus kiag yog hais tias tsis zoo ces kuv tsis yuav nyiaj na. Ho yog hais tias haus zoo lawm tej zaum kuv yuav nyiaj siab tsawv thiab os yom, tab sis nws kuj tsis npaum li cas thiab, ho tsis cuag li peb coj mus phais na. Kuv xav hais tias tam sim no muaj ib co tshuaj no zoo kawg nkaus na. Kuv twb sim los lawm cov no yom na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg paub, leej twg pom no xav muaj tus mob li ntawd no nug kuv tau na yom. Kuv nyuam qhuav xaj laib los no, ces nws muaj tsawg tsawg na. Kuv nyuam qhuav xaj laib los tso ces kuv thiaj muab qhia nyob rau hauv no. Kuv tam sim no kuv yog kuv xaj los ces tau ob poom no thiab xwb os, tas hais tias tas tsis muaj lawm no na yom, ces tau ob poom no nkaus thiab xwb. Lub poom ces zoo ib yam poom es laib kiag na yom. Kuv xav tias tej zaum lawv muab cov poom es laib ntim thiab xwb, tab sis cov tshuaj no mas nws tus tswv ntawd nws hais tias nws ua kheej yom, nyob nws ua xab phob nyob rau hauv nws lub tsev yom, yog tshuaj ib yam li tias nws kuj tsis paub tias yog nws muab tshuaj ntsuab los ua los yog muab tshuaj dab tsi coj los ua yom, tab sis hauv no nws yog kua na, kua dej ib yam li cov dej poom ib yam li nkaus cov dej hauv no lub fwj no thiab xwb los yom, tab sis mas nim no yog leej twg nim no muaj tus mob xws li kuv hais los no, tsis txhob tag kev cia siab yom. Yog hais tias tsis xav rau phais li ntawd no ces txhob ua siab deb, hu rau kuv tau. Kuv tus xov tooj yog 020 ces 030 na yom, kuv tus xov tooj no yom, ces 222 ces 5879 na, hu rau kuv tau txhua lub sij hawm. Kuv na, kuv zoo siab hais tias yog nyob li ib tsoom Hmoob phooj ywg sawv daws cov nyob deb yog hais tias yus yuav tuaj yom, nyob li yuav mus kho tsis tau rau hoo maum los yog yuav mus tsis tau nyob rau hoo maum, yus yuav coj mus cia na. Tam sim no kuv kuj xaj laib los coj los cia nyob rau hauv kuv lub tsev no, ib poom no lab dav li ntawm 4 xees hais 5 xees na. Tab sis yog tuaj ntawm kuv no na yom, kuv muab rau haus yog hais tias mob li tus mob ntawd tiag, es yog kuv muab rau haus yog tias tsis zoo kuv tsis xam maj yuav nyiaj na. Pub haus dawb dawb xwb yog tias haus rau tsis zoo na na. Es kuv muab qhia li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg muaj tus mob xws li ntawd no, txhob ua siab deb, hu rau kuv pab tau los yog coj kiag tuaj ntawm kuv no, kuv mam muab sim rau haus. Yog hais tias haus tsis zoo kuv yeej tsis yuav nyiaj na. Ho yog hais tias zoo lawm no tej zaum yuav tau ntxiv me ntsis nyiaj thiab. Kuv mas kuv yeej hais tias thiaj tas li ntawd peb ib tsoom Hmoob, ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no yom, peb Hmoob pheej khwv mob cov mob no, mob xab ceej, mob hnyuv tws no, mob heev, mob coob leej ntau tus yom. Tsis khaj txog hais tias ob peb hnub plaub tsib hnub li ib hlis li yeej yeej mus phais ib tug ob tug tas mus li yom, nws zoo li ntawd. Ces cov no yog tshuaj ntsuab, kho ces nws zoo tus qab nrho li os, nws yeej tsis yog hais tias yuav kho nws lab nga ib yam Nplog hais es yog tias tsis zoo, nws zoo ib ntus nws rov qab mob tuaj, nws tsis mob li os. Cuag ib yam nkaus li koj phais li os, cov no yog koj haus cov no rau kiag na yom, ces nws yeej tsis mob li lawm. Tsis paub hais tias yog kaum tawm xyoo, peb plaub caug xyoo ces mus seb nws ho yuav zoo li cas xwb, tab sis yog haus ces kuv twb haus los lawm laj dav li tau tsib rau xyoo no los yeej tsis mob lawm na. Thaum ntej tsis paub, peb Hmoob peb ruam ruam peb tsis paub yog ces peb pheej tias mob ces peb pheej kawg mus phais xwb yog. Tab sis phais ces yuav xiam yus tus neeg, yuav ua tsis tau hauj lwm hnyav, haus dej haus cawv, haus tsis tau, nws yuav ua ntoo mob rau yus nim no ntev, ces yus mam li rov qab ua tau noj tau haus, mam rov qab haus tau dej tau cawv. Ho yog muab cov tshuaj no haus rau xwb ces kuv hais rau nej hais tias nws tsis ntoo mob rau yus yom. Zoo ib yam li tias yus raws plab los yog yus mob plab ces muab tshuaj ntxim ces ci zoo li lawm li ntawd li ntag na. Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom kwv tij neej tsa, tsis hais tus nyob deb nyob ze, yog hais tias leej twg ho tau muaj tus mob li hais li no, yog tsis txhob rawm maj teg tag txoj kev cia siab yog rau ntawm yus tus kheej, yeej meem hu rau kuv los yog coj tuaj rau ntawm kuv no, kuv muab sim rau haus. Yog hais tias tsis zoo kuv tsis yuav nyiaj na yom, tab sis yog zoo ces haus laj dav li lub hau no xwb na. Lub hau no xwb haus pab mam li peb ham li tsib hau xwb. Ces yog hais tias tsis zoo ces kuv tsis yuav nyiaj, tab sis haus kiag ces pab mam li ib peb caug nas this ham rau ib xuab moos ntawd xwb ces yeej paub hais tias yog tus mob ntawd los tsis yog ces paub kiag na. Yeej tsis tas yuav no cia ntev ntev txog hais tias peb plaub hnub plaub tsib hnub li ntawd no na. 30 nas this ham rau ib xuab moos, ib xuab moos kheeb ces paub kiag hais tias yog tus mob ntawd thiab ces yuav tsum ntaug yuav zoo lawm, ntaug kiag lawm na. Ces rov qab haus ntxiv me ntsis rau ces yuav tsum zoo li lawm. Nws zoo li ntawd. Mas kuv hais rau nej hais tias lub poom no ces zoo ib yam nkaus li lub poom em laib na, tab sis nws tsis yog cov em laib lawm yom, hauv no na, nws yog cov tshuaj, tshuaj tiag tiag lawm. Lawv kuj sau, twb muaj qhov tev tev cov dawb dawb no yom, lawv twb sau ib daim ntawv tiv rau qhov no thiab kawg, tab sis kuv muab daim ntawv no tev tag na yom. Ces nim no lub no los ib yam thiab, cov kab dawb dawb no ces yog cov kab ntawv lawv tiv tau tab sis kuv muab tev tag pov tseg lawm. Ces zoo ib yam li lub no, kuv hlob li no, muaj mob li no, kuv thiaj nyuam qhuav mus pom thiaj nug tau lawv, lawv thiaj qhia laib rau kuv, kuv yuav los haus zoo tiag tiag na. Tsis yog tsis zoo na yom, yeej zoo tiag tiag. Kuv yeej sim muaj peb plaub leeg plaub tsib leeg los lawm zoo tiag tiag na cov tshuaj no no na. Tej tug twb tias yuav raug phais tam sim no yog, yog tsis ntev twb yuav tuag na, yog hnyuv tawg ces tuag ib yam li lawv hais ne yom. Ces haus rau ces twb zoo thiab. Cov no ces kuv hais rau nej hais tias has pab kas rau nej tias yog hnyuv txhob rawm tawg xwb, ces haus ces zoo ib puas li ntag. Ho yog hais tias hnyuv tawg lawm no mas kuv kuj tsis lav hais tias yuav zoo na, vim rau qhov tias nws twb muaj qhov to ne yom, ces nws cov no nws yuav mus nim no ntxiv tsis laib lub qhov ntawd lawm, ces nws yuav tsum nim no tsis tau lawm na yom, ces yuav tsum kawg phais xwb. Tab sis yog yus paub hais tias yus yeej muaj yog tus mob ntawd lawm no ces txhob ua lub siab deb, kav tsij nug kuv tau, kuv yuav muab qhia, kuv yuav muab tso rau hauv YouTube no peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Leej twg cov ho tsis xav ntoo mob los txhob ua lub siab deb tuaj, kuv tseem muaj cov tshuaj no, tab sis tas ob hwj no, ob poom no thiab xwb, yeej tsis muaj ntau ntau thiab os, yog muaj tsawg tsawg na cov tshuaj no na. Ces tas ob poom no kiag thiab, zoo ib yam poom ib laib na cov no na, tab sis cov tshuaj no nws yog txawv lawm. Lub hau no los lawv zoo nkaus lawv twb ua cov ceev yam poom ib laib tab sis mas nws txawv, nws hauv no nws tsis yog em laib, nws yog cov tshuaj thib hais tias zoo tshaj plaws nyob rau peb Hmoob muaj mob hnyuv tws mob xab teej yom li ntawd na. Es kuv zoo siab, kuv yuav los muab hais li no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws cov nyob deb nyob ze tag nrho cov niam cov txiv, ho cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, leej twg ho xav hais tias yuav sim siv muaj mob no los kuv hais rau nej hais tias coj tuaj ntawm kuv no kiag los yog hu xov tooj rau kuv mas nqa tuaj rau haus. Yog haus kiag nyob li 30 nas this ham rau ib xuab moos yog tias tsis zoo ib kis nyiaj kuv tsis yuav na. Ho yog hais tias zoo lawm no ces tej zaum nej yuav tsum tau ntxiv nqi rau kuv thiab na. Nws zoo li ntawd. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav nkag siab zoo ib yam li kuv hais na. Ces kuv yuav muab kuv tus npawb xov tooj rov qab hais ib zaug rau hauv no tsam ib ntsis tej tug tsis nco qab na. Kuv tus npawb xov tooj yog 030222222 na yom, ces 5879 tom qab. Ua tsaug ntau, kuv zoo siab los ntsib nej li no. Leej twg ho muaj mob xws li no los hu rau kuv tus xov tooj no tau, kuv txais tos txhua lub sij hawm.